Ti 'di gweld rein o'r blaen? Glowsticks yw rei na. Maen nhw'n goleuo pan ti'n plygu nhw. Ie, fel hyn. Golau bant, please. Waw. Ti'n moyn tro? Ie. Mae lot o ole ynddyn nhw. Golau nhw mlaen, please. Ti beth i'n meddwl sut maen nhw'n gweithio? Na, fi wastad yn rhy brysur yn cael gormod o sport yn nhw. Wel, mae yna ddau gymegin yn fan hyn, gyda enwau really hir. Hydrogen peroxide a phenyl oxalate ester, ie? Cario ymlaen, Rhys. A pan maen nhw'n cymysgu, mae yna adwaith cymegol. A mae hwn yn all-yrru golau mas. O chemiluminescence, ie? Ie. Sut ti'n gwybod yna? Ti wedi darllen sgript fi? Na. Fi sy'n fod edrych yn glyfar yn yr item yma. Sorry. Dewch i ni weld hwn eto'n fwy manwl. Yn y glowstick, mae yna diwb llawn hydrogen peroxide a phenyl oxalate ester o'i amgylch. Pan mae'n torri'n hanner, mae'r cymegion yn cyfuno i greu egni golau llachar iawn, sef chemiluminescence. Beth am fersiwn supersize? Supersize? Wastod! Mae'r cymegion yma'n gallu achosi niwed mawr, felly peidiwch trio hwn adre. Ni'n mynd i greu adwaith cemegol chemiluminescence. Yn jwg Rhys, mae'r hydrogen peroxide sy'n las. A'r sylwedd phenyl oxalate ester di-liw sy'n jwg aled. Nawr, y cymysgu. Reit, tyn y ceed, a wedyn arllwys yr un pryd o fi. OK. Golau bant, please. Barod? Barod. 3, 2, 1. Waw! Mae mor llachar. Mae'r adwaith cymegol yma'n creu egni. Egni sy'n cael ei ryddhau ar ffurf golau. Golau glas llachar iawn. I wneud glowsticks o liwiau gwahanol, rhaid ychwanegu lliw ffluoroleol, sef dau llachar arbennig.